Hallo! We zijn nu op de ijsbaan in Warga. Dit is onze portecabin. It's where the magic happens. Where the magic happens. Daar heb ik het leuke douche vandaan. Dit is het ijsbaanhokje van Warga. Voor de koffie en thee. We binne dus hjoed mei alle figuranten, alle blazers. En zo natuurlijk het feest repeteren. Hebben we er een beetje zin in? Zeker. Zin in? Zul je mij mijn mooie quad zien zitten? Ja, dit is voor mij. Vet ding, hè? Iedereen. Alle figuranten, de muziek, de dansers, de acteurs, de techniek. Vet. Met alles. We hebben de zin in, man. Absoluut, absoluut, altijd. Super. Had een mooi ding, hè? Hey! Hebben we er een beetje zin in? Tjoch! Hebben we er zin in, Manon? Ja. Hoe vind je het alle goed? Geweldig, heel fijn. Geweldig. Ja, je hebt een leuke sfeer. En geweldig, geweldig, geweldig. Hallo! Dames, wat vinden we van vandaag? Ja, leuk. Leuk? Fotoboom. Nou, dat weet wij van Joet. We volle bier. Hè? Een hele vol, Dus, Heel soort. We zitten in de autobron. Nou, bye! Bye!